Kéto, to wantah budayan iraga, uling nawang tamu, kéto ja wayané. Terus suén-suén ada jaga sing dong suba bisa keliling kota, jadi raga pang sida nawang. Dong kéto yén saja beneh budayané. Pang sida nawang keliling kota, oh, ada Apa, apa? Mati mara bén ulang. Karena waktunya anu dah. Oh, sing ngidang, sing ngumpul-ngumpul kita kan. Sing ngidang. Ngarep lah kita ngidang. Yén saja wayan, ada, yén saja. Duh, Déwa Ratu Agung, dija kadén aliang liang buka bumi, bibih, bibih, bibih daja lantas gunungan tanggul tiang, Saja bener, yén lamun Agak gitu. Nggih, Ida mau ajar aja. Men napi dong deras nak kedik Aja. Ampun titiang rusak. Apisan titiang aturang ayah dari titiang pukul sira uning wawan malih titiang mulih. Karena segar-segar sareng sami. Pipet kadi ulih titiang ayah nganggo sami kari segar, kari dandan. Nah, segar jelas saja kari gelap. Dong kéto yén saja nunas wayan. Sampai ke angku, lantas makedadua jan perlu itu. Nak tiang masih ring kawan, pang segar-segar. Sareng sami lantas luwih iraga nak menyama, mabesik lantas manunggil. Walaupun sok ragan ring tandun kangin dumi kesiman titiang ring kawan. Kawan kesiman saja patut, patut nika wayan. Né jani sangkaning suéca Ida Hyang Betara susun titiang lantas iraga matemu. Macepuk yén saja iraga jani masadu ajeng dong ini teman ati, sing kéto yén saja. Nah, bener, Nyoman, jani kéngkén pang sing kasép lantas kumargi. Suba yén tengah melanti, moto lantas kedaduan tiang. Paman lemah, pada nak sing bahat, gitu. Ini wayan bedak, sing wayan. Kompék maman kanti belus, man kadén suba kena. Tetelu maman mau bekel lakuan, oh. Yén wayan kenalé mana iki? Ya, oh ya. Maman nak sing dia cara yang buat, buat, ya, aku tetapi beritam. Kéto koné kanggo beritam penagihan wayan yang sing tenuk mula wayan. Iki siki sebenarnya kanggo makecos, maku. Sing kéto nyén saja wayan iki nanti lo ati ya. Lo ngopak nyén kanggo nah, jangan kena. Bang kanggo segar terus. Oh, patut nika kanggo, patut nika. Men né jani suba lantas kéné, nyén saja puput, nyén saja critané raga, men kéngkén, kéngkén jani wayan. Né jani Nyoman sangkaning suécan Ida Hyang Betara. Driki suba puput. Ring susun tanggun kangin bumi kesuran, ring kayang. Saja beneh kéto wayan. Jani, lan jani nangkil ring Ida Hyang Susun, mapan nembé lantas ulih iraga ngaturang ayah. Lan yén kénten dap, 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 dap. Iges teh man, ngomong-ngomong. Saja enten kéngkén sing wayan titiang kéné ja. Kadén sida maman meluk ayah tuh. Nah, nah, yén kénten kal merebat né, nah, adan menangkil di wayan né. Nah, telu di ban sida nemu palu, jantuk, jantuk, maman. Awak di wayan mesti gedé tiang, rindané mesir tiang. Si yén sida merebat, bukan gak terangku nyanan bani sida. Ten bani tiang di wayan né. Amun gitu, ndak bukan. Kal nangkil, jani lantas ké sida Hyang Susun, nunas ica mangda gumuk rahayu panjang-panjang. Dong jago pang tangané wayan. Dong, dong, saja. Mati wau dah. Singgih nunas sugra titiang Ratu, Hyang Maraga Susunan. Mlingga-mlinggih Ratu katur puja wali, titiang Ratu. Irika i belog titiang, titiang saking ngaturang ayah nyolah sugra pamuput. Sang maraga Tagong Wirang dari kiring kangin di jagat sugra titiang Ratu Ngurah. Titiang sampun ibarat kémaon lédang Ratu. Makudang lemeng kadén suba titiang ngemit teng Ratu driki nyareng katur puja wali kayang. Waluya sakadi batun buluan baktin titiang nénten wénten daduan. Wantah manunggil Ratu. Cinang, cinang. Panugrahan Ratu suéca ring titiang Ngurah. Nénten ja wénten napi. Titiang nunas ica mangda damuh-damuh panjak-panjaké titiang niki. Makasami sira ja padampiak mriki jaban. Titiang nunas ipun pang seger, pang lantang tuuh ipun, nak ipun sampun sané majar. Ipun sampun sané ngapul-ngapulin. Utamané jang pangul Ratu susunan paduka Hyang Betara. Icén ipun kasegeran, icén ipun panugrahan, mangda ipun setata kenak kadrah prasida ngaturang ajak. Kémaoné mangkin Ratu susunan ampun Ratu menang kémaon. Sarengin titiang ring margi kéné. Titiang jagi nglelawang dari kiring kangin kangin kesiman bayang ya. Titiang pinakaning Tagong Wirang. Titiang kawisian damuh-damuh, panjak-panjak titiang mangda ipun segera bayu, tunas, ané madan kasukertan ring mas. Dan masih kawéntenan titiang. Saking bindu drika cingak-cingak titiang naler, mangda titiang segera makasami panyaman titiang. Ratu yang Saja patut, yén saja mendapatkan. Tapi sampun madan puput, yén saja penangkilan titiang punika taler atur ayah iraga makakalih, makasami kecurang malu sing kéto saja. Saja. Ini main piko, Ma. Sampun titiang. Saya, Liang manah titiang sing. Saya jangan. Saja, saja, beneh kéto, Ayah. Nah, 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 papi terakan siko. Bénjang pungkur. Di Bayu sing ada. Jangan teman gitu. Jadi bang ya, nah, bang. Abang ya dingin, betul nggak sih? Nggak ya dingin. Kéto masih déwék, yén saja titiang, Ayah. Liu nak nonton, dalam nak ngumah ya. Ke dalam, terus ya lah, pada nonton. Ada. Wah, mau balik. Tapi video FB sengket sekarang. Beda FB lah. Nyangkak ini pun ini loh. Penyangkak orang, Pak. Ini ya, tak punya, tak punya, Bu. Kamar mandi. Menawi aro titiang iwang pasampunang menyalin asa. Nak ba metak, nak pun nak. Puput. Maka balik nih.